¿Cómo está Rivera, weón? Bien. Pero cuéntenos cómo usted convulsiona. Pues me pongo así y empiezo. Si pilláis con baba blanca, así. Pero me baño en baba blanca. ¿En serio, Me weón? baño. Se baña, weón. Me baño en baba blanca. No, en serio, ¿qué toca repetir? Pero que sin que esos piros no roben el chinchín, porque creo que se lo roban el chinchín, el celular, esa mierda. Pero Ceni nos dio, weón, Ceni nos dio. Yo le... ¿Qué? ¿Ceni? Sí, Uy, Ceni. ese man me cayó muy áspero. Re propio, Estuvo weón. re áspero ese hombre. Pero... ¿Te gusta seguir conociendo? Usted está borracha, weón. Yo no estoy borracha. A ver. ¿Será borracha? Venga. Si estuviera borracha, estaré convulsionando en el puta y acá de frunas. De frunas. ¿Y quién es Fruna ahora? Vean, weón? Fruna. No. Comida, rico. Y del árbol. Tal vez del árbol o del jojo. Esa fue bien, O marica. de el muñeco. Pero o de ¿cuál? Santa Claus. Sí, como dicen por allá los mayans. No, marica, los africanos, weón. Porque eso es África. Son blam. Ah, yo soy un imbécil. Mamá, No escuchen, la señal 69 imbécil. Chupo unas más así, y yo, mamá Rivera, oye. Cállate, es un imbécil, no le Mamá, pongo en cuidado. cuatro. La suya, uy, hija de puta, la suya es 69. Pero pues sin pegarse, weón, es muy boba, es muy troila, weón. Bueno, ya. Yo no soy Troy. Sí, la es. No. Es que es muy tonta, weón, muy tonta, marica. Bueno, y que si te soy al sentirte así medio prendo, Pues, medio me borracho. prendo, siento que yo amo a Mónica mucho, weón, pero pues chao, porque